Hoi anō rā, ko Kereama Pene te kaitono mō Mana i te tūru o Tāmaki Makaurau. Ahakoa tōna tauhou ki te ao tōrangapū, ka nui tōna kaikā kia uru ki te Whare Pāremata. He whakawhanauna kia mōhiotia ko wai tēnei tauhou ki te ao tōrangapū. Manu up, bro! Manu up! Ko au nei ko te tamaiti hau. Ā, i te kawe mai te kaupapa o Mana, ā, ki tērā takiwā, Tāmaki Makaurau. He āpotoro mō te Hāhi Rātana, he uri anō hoki nō Ngāti Whātua, e whai nei i nā mahi tōrangapū. E whai ana hoki i nā pōti o te huna o Tāmaki Makaurau kia uru ko ia ki te tūru o Tāmaki Makaurau. Ko tāna e aro nui nei ki te taiao. Kei te whawhai te hoko whenua nō Ākarana, kei te whawhai te paru mō te wai, mō te Waitematā, Tāmaki Makaurau. Hei tāna ki te riro i a ia nā pōti ka whai reo nā iwi o konei. Ko au, hei kaha ana i tautokongia ngā whakaaro o te iwi nō Takaparawha, Waipapa, Akarana. E mōhiotia ana kei kore riro i a ia te tūru, enari ko tāna e whai kaha nei ko te pōti mō tōna rōpū, kia whai mana anō ā rātou hiahia. Kei te whāngai i ngā tamariki, kei te kaha te kaupapa mō te Tiriti o Waitangi, te tūrangawaewae mōku o tēnei te kawenata matua o Aotearoa. Me kaha ka tika ki te hiahia i a ia kia eke ki tō te taumata o ōna kaiwhakataetae. Rāpara Tāwhai, Te Karere.